Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Puji Tuhan kitai ulih datai sembiang pagi tu. Baka kita ke ba rumah, puji Tuhan kitai mega ulih datai sembiang nengah online. Bediri kitai. Jaku Tuhan ba Masmur semilan, Aku deka meri terima kasih ngagai Tuhan enggau pengabis ati aku. Aku deka nusui pasal semua utai ti badas ti udah dikereja Nuan. Aku deka gaga ati belagu ngemesaika Nuan. Ku deka belagu muji Nuan, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Tuhan Allah Taala Apai kami ke di serega, kami meri puji lalu meri terima kasih Nuan pangan kami ti meruan. Nuan Tuhan ke seruran enggau kami, lalu Nuan Tuhan ke rinduka kami. Lalu pagi tu Tuhan, kami ngemesaika Nuan ba endur tu. Haleluya. Amen. Jesus mangan ku ti meruan. Jesus semangat ku ti meruan Amai ku percaya ke nuan Laban pengerindu nuan ke aku Penebus dosaku Ari tumu pagi ari Datai ke nyau lemai Ku belagu muji nuan Ninggi ke nama nuan Enggau gendang ku muji ku muji Enggau bebendai oh Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Enggau gendang ku muji ku muji Enggau bebendai oh Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Jesus pangan ku ti meruan Amai ku pechaya ke nuan Laban pengerindu nuan ke aku Penebus dosaku Ari tumu pagi ari Datai ke nyau lemai Ku belagu muji nuan Tinggi ke nama nuan Enggau gendang ku muji ku muji Enggau bebendai oh Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Enggau gendang ku muji ku muji Enggau bebendai oh Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Enda ku kakang agi Nitih ke nuan Jesus Enda ku kakang agi Gawa ke nuan Taja mayuh penguji Enggau ribut ti ngelaban Enda ku kakang agi Datai ke belama iya Jesus Jesus panganku Penulung dalam hidupku Ku rindu semua orang ngelala nuan Nuan jalai pemendar Meri pengidup ti meruan Ngagai orang ti pechaya ke nuan Jesus Jesus panganku Penulung dalam hidupku Ku rindu semua orang ngelala nuan Nuan jalai pemendar Beri pengidup ti meruan Ngagai orang ti pechaya ke nuan Ngagai orang ti pechaya ke nuan Ngagai orang ti pechaya ke nuan. Raja Jesus nuan meh pangan kami. Nuan meh penolong kami. Nuan meh penebus kami Tuhan Jesus. Tuhan tu meh pengidup kami. Pengidup Tuhan diserah kami ngagai nuan. Baka Jesus ke dibai ngagai Tuhan rumah sembiang diserah ngagai rumah sembiang. Kami nyerahka pengidup kami ngagai nuan pagi tu Tuhan. Tuhan tu meh pengidupku. Ku nyerah semua iya ngagai Nuan. Gaga meh aku Tuhan niti peneka Nuan. Tuhan ku ke nyadi perengka Nuan. Tuhan beri ku ati Nuan. Ati ti penuh enggau pengerindu. Awakka aku ulih nguling pengawa Nuan di dalam dunya tu. Tuhan iring meh singkangku, pegai meh jariku. Beserta nuan ku enda takut, nucha api enggau duri nengah au gelombang. Tuhan nuan terabaiku Dur aku berlindung Semina nuan aja Ti nulung pengidupku Ku muji nuan Tuhan. Tuhan tu meh pengidupku. Ku serah semua iya ngagai nuan. Gaga meh aku Tuhan nitih peneka Nuan Tuhan ku ka nyadi perengka Nuan Tuhan beri ku ati Nuan Ati ti penuh enggau pengerindu Awakka aku ulih ngereja pengawa Nuan di dalam dunya tu. Tuhan iring meh singkang kami. Tuhan iring meh singkangku Pejai meh gariku Beserta nuan Tuhan Beserta nuan ku enda takut Nusha api enggau duri Nengah au gelombang. Tuhan nuan meh terabai kami. Tuhan nuan terabai ku Dur aku berlindung Semina nuan aja ti nulung pengidupku Ku muji nuan Tuhan Semina nuan aja Semina nuan aja Ti nulung pengidupku Ku muji nuan Tuhan Terima kasih Tuhan Nuan aja meh Tuhan ke nemu semua peribadi pengidup kami. Nuan aja meh Tuhan alai kami bepanggai. Kami muji Nuan, kami nyembah Nuan Tuhan. Pagi tu kami nemu Nuan bisi ba tengah-tengah kami, lalu Nuan deka merekatka setiap pengawa kami sepemanjai hari tu enggau servis kami pagi tu Tuhan. Terima kasih Roh Kudus Nuan bisi ba endur tu. Haleluya. Amen. Duduk. Shalom, selamat pagi. Sehari tu iya nya hari Minggu Epiphany keempat maya kitai ngingatka Jesus diserahka dalam rumah sembiang. Kitai belabuh enggau sembiang kitai enggau belematika genteran ayat Injil ti diambi ari Luke dua ayat 39 enggau 40 ti munyi tu. Lebuh Josep seduai Maria udah tembu ngereja semua utai nitihka Adat Tuhan, sida pulai ngagai menua Galili, ngagai nengeri sida empu, iya nya Nazareth. Anak mit nya lalu mansang besai sereta kering. Penuh laban penemu dalam sereta dikerinduka Allah Taala. Tuhan enggau kita. Sama-sama kitai ngenjukka sampi penuchi tu ngagai Allah Taala. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua enti mensia dipeda Nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti madu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuan kitai. Amen. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Diatu minta kitai semua bediri, kitai nyebut mulia dalam endur ti pemadu tinggi. Mulia ka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih ke Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dusa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai sambut sembiang kami, laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti pemadu tinggi Tuhan Jesus Kristus, sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Duduk. Diatu sama-sama kitai. Nyebut sampi ke udah diungkupka minggu tu. Kitai ulih meda tu ba Pew Bulletin kitai. Sama-sama kitai besampi. Tuhan ti pemadu kuasa enggau meruan idup belama. Maya tu kelia anak ti dikerinduka Nuan diserahka dalam rumah sembiang enggau mulia dalam batang tubuh kami mensia. Awakka kami mega tau diserahka ngagai Nuan empu enggau ati ti tuchi sereta beresi ulih Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu kitai ningaka bacha ari Bup Kudus. Bacha ari Penyanggup Lama pagi tu diambi ari Melaki tiga ayat satu sampai lima. Aku deka ngasuh seruan aku nyendiaka jalai ke aku. Nya baru Tuhan ti digiga kita deka datai enggau ngenyit ba rumah sembiang Iya. Seruan ti dikedekaka kita deka tama, deka datai lalu madahka sempekat aku. Tang sapa tan lebuh Iya datai? Sapa ulih idup lebuh Iya pegari? Iya deka nyadi baka sabun ti bisa, baka api ti meresi besi. Iya deka nuchi peturun Lewi, baka ke nuchi pirak tauka emas. Udah nya baru sida mai piring ti ngena ngagai tuhan. Nya baru piring ti dibai orang Judah enggau orang Jerusalem ngagai tuhan deka ngerinduka ati tuhan baka menya. Udah nya baru aku deka datai semak lalu ngakim kita. Aku deka tekala nya besaksi ngelaban manang, ngelaban orang ke butang, ngelaban orang ke besaksi bula, ngelaban orang ke enda meri gaji ngagai orang ke gawa ke sida, Ngelaban orang ke nekan pengidup orang ke patu balu, enggau pengidup orang ke hampar, lalu enda nangika Aku, ku Tuhan ti Pemadu Bekuasa bejaku. Tu jaku Tuhan. Bacha ari Penyanggup Baru diambi ari Epistula Hebrew bagi dua ayat 14 ngagai 18. Nya alai menyadi ti kudus, eh nya alai laban nya alai laban anak endang mensia, Jesus mega nyadi mensia baka sida. Ngambika ulih pemati iya, iya ulih ngerusak Sitan ti megai kuasa pemati, lalu ngelepaska semua orang ke nyadi ulun seumur idup ari penakut sida ke pemati. Laban utai ti laban utai tu terang, ukai melikat ti ditulung iya tang peturun Abraham. Nya alai, iya enda tau enda digaga sebaka enggau bala bala menyadi iya dalam semua utai, ngambika iya nyadi imam besai ti kasih sereta tetap ati bekereja ke Allah Taala, ngambika iya ngaga piring kena muai dosa orang mayuh, laban iya empu laban iya empu udah merinsa Lebuh iya diuji, nya alai iya ulih nulung orang ke kena laban penguji. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Minta kitai semua bediri. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint Luke, bagi dua ayat 22 ngagai 40. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Lebuh maya nyau datai alai Josep seduai Maria patut nuchi diri nitihka Adat Moses, seduai iya mai anak mit nya ngagai Jerusalem, deka diserahka ngagai Tuhan, munyi ti ditulis dalam Adat Tuhan, Genap iku anak tuai ti lelaki enda tau enda diserah ngagai Tuhan. Lalu seduai iya ngenjuk piring nitihka pesan ti ditulis dalam Adat Tuhan nya, Sepasang burung achang tauka dua iku burung puna. Nyadi di Jerusalem lebuh maya nya, bisi siku lelaki benama Simeon. Simeon nya orang ti lurus sereta angkun ke Allah Taala, ke penganti pengelepas orang Israel, lalu Roh Kudus bisi enggau iya. Roh Kudus udah madah madahka iya apin mati sebedau iya meda Kristus. Nitihka piring, nitihka iring Roh Kudus, Simeon lalu mansang ngagai Rumah Sembiang, lalu nu, lebuh Maria seduai Josep mai Jesus, anak mit nya, ngagai Rumah Sembiang, deka ngereja utai ke iya nitihka atur adat. Simeon merap anak mit nya lalu muji Allah Taala. Ku iya, Tuhan, awakka nembiak Nuan pulai enggau selamat nitihka jaku Nuan, laban mata aku udah meda pengelepas Nuan, ti udah disediaka Nuan di mua semua mensia. Penampak ti mandangka peneka Nuan ngagai orang bansa bukai enggau kemulia nembiak Nuan Israel. Apai anak mit nya lalu balat alit ati ke semua utai ti disebut pasal iya. Udah nya Simeon merekat sida, lalu bejaku ngagai Maria, indai anak mit nya. Anak mit tu udah dipilih ngerusak enggau ngelepaska mayuh orang di menua Israel, lalu iya deka nyadi tanda ti deka disangkal orang, ngambika peragam ati mayuh orang ti di. Pandangka, lalu ati nuan deka tusah asai ti direjang ngena pedang. Nyadi dia mega bisi siku nabi indu benama Ana, anak Penuel, ari raban bansa Aser. Iya tuai amat umur. Iya semina begulai enggau laki iya tujuh taun aja, lalu udah Balu nyentuk ngagai umur iya 84 taun. Iya enda kala ninggalka rumah sembiang tang nyembah Allah Taala sereta bepasa lalu besampi siang malam. Lebuh maya nya iya datai belabuh muji Allah Taala lalu bejaku pasal anak mit nya ngagai semua orang ke nganti penebus Jerusalem. Lebuh Josep seduai Maria udah tembu ngereja semua utai nitihka Adat Tuhan, sida pulai ngagai menua Galili, ngagai nengeri sida empu, iya nya Nazareth. Lalu anak mit nya lalu mansang besai sereta kering, penuh laban penemu dalam sereta dikerinduka Allah Taala. Tu Injil Kristus, Puji Kristus Tuhan kitai. Duduk ditu kitai ningaka jaku kunsi ari menyadi kitai Lerida Edwin. Besampi kitai. Tuhan ti besai bekuasa, Nuan ti disembah kami, awakka jaku Nuan pagi tu dikenataika aku nengah Roh Kudus Nuan, tau ngeringka runding, tubuh enggau semengat kami. Amen. Kitai udah nyingkang 30 hari ba taun 2022. Nyadi keti gaya pejalai kitai enggau Tuhan? Taun besilih taun kitai nganti penatai Tuhan kedua kali. Nyadi kitai arap ke kitai mengkang kering dalam pengarap seraya kitai ke nganti penatai iya kedua kali. Ya. Batang kenang kitai tauka rambai jaku kitai pagi tu iya nya dia iya nya Jesus diserahka dalam rumah sembiang. Ya. Aku ngambi ari bacha Injil iya nya ari Luke dua 22 ngagai 40. Cynthia, tau nan ngayan ke nya neh. Lebuh aku nyediaka jaku kunsi pagi tu, aku berasai tetegu ati ke jaku ba Luke dua 25. Ya. Kita tau meda skrin nya neh. Nyadi ku iya, nyadi di Jerusalem lebuh maya nya bisi siku lelaki benama Simeon. Simeon nya orang ti lurus sereta angkun ke Allah Taala. Iya nganti pengelepas orang Israel lalu Roh Kudus bisi enggau iya. Bisi seleka jaku tu ti negu ati aku maya aku nyediaka jaku kunsi. Iya nya leka jaku nganti. Ya. Nyadi ba Luke ba Luke uh, 2 25 ngagai 38 kitai belajar ari Simeon enggau Anna nabi indu ti taluk sereta ngasika Tuhan nganti penatai Jesus ti keterubah iya di dunya tu. Ya. Ba penemu aku jaku nganti tu pengabis iya tusah dikereja kitai laban kitai kurang penyabar. Ya. Nyadi sebedau nerus kitai nyimpul sekeda pengawa Simeon tu dulu neh seraya iya ke nganti penatai Jesus ti keterubah iya. Nama pengawa iya? Iya orang ti lurus, iya nangika Tuhan. Roh Kudus mega udah netapka iya enda mati ngapa enti iya apin meda Jesus Kristus. Ha, iya mansang ngagai rumah sembahyang iya, iya ngerendut anak mit. Iya meri terima kasih ngagai Allah Taala. Iya udah meda penampak, iya udah meda pengelepas. Ha, nya sekeda pengawa Simeon. Nyadi pengawa, nyadi kitai diatu nyimpul pengawa Nabi Anna. Ha, nabi indu. Ya, nama pengawa iya? Iya udah tuai umur. Iya balu kira-kira 80 lebih taun dah balu. Iya enda kala mindah ari rumah sembahyang. Iya besampi siang malam. Ya, iya bepasa. Iya mega bejaku, evangelize, nusui berita manah ke pasal anak mit tu Jesus Kristus deka nganti penatai Allah Taala ngelepas Jerusalem. Ya. Diatu kitai ninga gaya Anna enggau nabi indu lebuh iya nganti penatai Jesus ti keterubah. Bah, bekeni chara kitai nganti penatai Jesus ti kedua kali deh? Bisi kitai baka seduai tu? Ti bisi, manah. Anang mantul, anang leju. Ti nadai, kitai sama-sama meh beratika jaku Allah Taala, jaku Tuhan uhh diungkup kitai pagi tu neh. Ok. Nyadi kitai ngebak ke bup kudus kitai, kitai tau meda ba Luke 19:13 eh ti bekait enggau Luke 2:25. Dua iti baris tu complement each other. Reti iya nya dua iti baris tu nyungkak penemu kitai seraya kitai nganti Jesus lalu ngasuh kitai bedagang. Ya, awakka kitai enda tepawah, enda tepawir ari jalai Tuhan. Okey. Jadi aram kitai ngebak ba Luke 13 eh 19:13 ti munyi tu neh. Iya ngangauka sepuluh iku orang gaji iya, lalu meri sida sepuluh singkap duit emas, lalu bejaku enggau sida, Aku ngasuh kita bedagang ngena duit tu nyentuk ngagai maya aku pulai baru. Bup tu Bup Kudus ti baru, ku ngambi ari nya. Nyadi ku jaku orang putih, And he called ten of his slaves and gave them ten minas and said to them, Do business with this until I come back. New American Standard Version. Diatu kitai bisi kitai ninga Luke 2:25 keyword iya nganti. Nyadi ba Luke 19:13 keyword iya bedagang. Reti seduai tu iti baris tu complement enggau pangan diri jaku tu tadi neh. Ya. Nama reti bisnes? Nama reti bedagang ngena duit tu? Seraya kitai ke nganti Jesus. Tu ukai bedagang lalu bisi untung rugi. Tu ukai bisnes LAM. Tu ukai bisnes saham stock exchange. Tu ukai um, bisnes jual kolok mi. Tu ukai bisnes Tupperware. Reti ko Tuhan, reti ko Jesus tu, seraya kitai nganti penatai Iya ti kedua kali, kitai diperansang do our business. Nama bisnes kitai deh? Bisnes kitai, kitai bepasa nya meh bisnes kitai. Kitai merita Injil nya meh bisnes kitai. Kitai gempuru rumah nya meh bisnes kitai. Kitai kitai gempuru besampi malam hari Satu nya meh bisnes kitai. Kitai enggau gempuru besampi taun 2022 baka ke adu tai meh mari nya meh bisnes kitai. Ya, kitai enggau church retreat nya bisnes kitai. Enggau kelas DTP, enggau kelas Hagai, enggau kelas TEE, enggau kelas Greek nya meh bisnes kitai. Bisi kitai enggau bisnes tu? Bisi bisnes tu ngenatai ke penguntung di dunya tu enggau dunya baru kitai ila. Ya. Dia kitai bulih untung, dia kitai bulih interest, dia bulih kitai bulih dividen belipat-lipat-lipat ganda. Tu reti bisnes ko Jesus. Sereta kitai ngembuan perangai baka Simeon enggau Anna, nabi indu ke disebut baru udah dibacha kitai tadi. Ya. Aram kitai ngebak ke bup Bup Kudus, kitai muka dua Peter 3:12 ti munyi tu. Kereja utai ti badas lebuh kita nganti penatai Allah Taala awak kia jampat datai. Maya hari penatai, langit deka angus lalu dirusak, lalu semua utai di langit deka lelak ulih pengangat. Okay. Penatai Allah Taala tauka penatai Jesus ba kitai tu hari ti pengabis iya berega ba kitai laban penyelamat udah datai ngambi kitai pulai baru. Ngambi kitai pulai ngagai uhh idup meruan, pengidup meruan. Tang kitai enda nemu ni maya iya datai sekali ke maya kitai idup di dunya tu tauka kitai udah midang. Nya kebuah kitai diasuh Jesus bedagang ngena duit nyentuk ngagai iya pulai baru. Maya penatai, Kristus deka ngayanka mayuh kelai lalu napi mayuh macham penanggul pangka tegal penatai iya. Kitai tu ngebak Matthew 24, 3 ngagai 14. Kita tau macha iya ba rumah ne. Kitai mesti besedia. Kitai enda tau madahka diri kitai enda tau besedia uhh bedau besedia. Kitai enda tau kitai enda tau madah kitai enda ulih madahka oh Tuhan anang menua guai datai. Aku tu bedau uhh bedau meli rumah, aku bedau melancung, aku bedau nyimpan duit, aku bedau meli kondominium, aku bedau belaki, aku bedau bebini. Kitai enda ulih madah munyi nya. Kitai mesti nyikap diri empu diatu. We have to do our business now. Munyi ke ti udah disebut kitai tadi. Nyadi penyertai Jesus balat agi impak ke dunya tu dibanding enggau penatai iya ti keterubah. Ya. Nya kebuah sempekat baru mayuh tanda-tanda tauka kelai pasal penatai Jesus ba Matthew, Luke, Mark, John. Ya. Jesus datai baru enggau kuasa. Iya ukai datai deka dibunuh, tang iya deka merintah dunya enggau serega. Iya datai enda enggau keledai, iya datai enggau kuda burak. Iya datai baka singa. Jesus deka datai baru. Raja kitai deka datai. Ya, semua kitai deka nyerahka diri ngagai iya. Kitai enda bempu dunya tu, tang Tuhan ti ngempu. Kitai mina transit ditu aja. Nyadi seraya kitai ke nganti Jesus datai baru, nama utai patut dikereja kitai kelimpah ari bedagang tauka bisnes ti udah disebut kitai tadi? Ya, seraya seraya kitai ke nganti, kitai mesti ngembuan ngembuan pengerindu macha Bup Kudus. Ya. Diatu di Kuching tu mayuh nabi nabi-nabi pelesu. Sida iya ngaku diri empu Kristian. Sida iya ngaku diri Jesus. Ni orang ke bebesikal, nemu kita Kristian nya neh. Ni orang ke bepayung beraban-raban, nemu kita Kristian nya neh. Ni ke orang ke ari Korea, ni ke Kristian ari Filipin, Pastor Apollo ari Davao City. Diatu bisi gereja siti agi kurang ari sepuluh taun lah di Kuching tu dikumbai Kingdom Church. Ya, Kingdom Church tu iya nya baka Prosperity Church. Iya enda ngambi bala kitai ditu. Tang iya target sida iya ngambi rekrut anak-anak orang kaya. Anak-anak orang kaya tu mayuh agi meri ngagai gerija, gerija sida tu. Nya tuju sida iya. Ya. Nyadi kitai kitai ulih nagang sida tu ngerembai ke pengarap sida iya enti kitai bekeringka nama bekeringka Bup Kudus tu. Nyadi Bup Kudus tu baka sauh munyi ko Reverend Kenan meh mari. Baka sauh taja pan iya mit sauh tu tadi tang tak naka-naka iya pemerat. Ya. Kapal ti besai lebuh sauh tu diulurka tengah-tengah tasik, kapal besa kapal besai, kapal mit. Lebuh dipangka ke gelumbang, lebuh dibiau balai enda rarat. Ya. Nyadi reti nya semina Bup Kudus tu aja meh ti nyadi ke sauh kitai awak ke kitai enda rarat enggau pengarap ti dah disebut kitai tadi. Awak ke kitai enda rarat nyadi ari pengarap kitai lalu ulih ngenan ke pengarap kitai iya nya pengarap ti betul. Ya. Nombor dua, seraya kitai ke nganti Tuhan Jesus datai, kitai ngembuan pengidup ti kudus. Juluk ati kitai idup di dunya tu deka bisi pemaik enggau pangan diri. Bebasa ke pangan diri, ukai deka beperang penemu tegal enggau pangan diri tegal salah leka jaku dikena. Ya, kitai anang mipis pending. Kitai juluk ati kitai nya idup kudus sekali ke dalam gerija tauka luar gerija din. Ya, kitai tu meda ba adat Lewi 20 26 munyi tu. Kitai enda tau enda kudus laban lalu kita semina enggi aku aja laban aku aku laban aku Tuhan Lalu aku endang kudus. Ya. Kitai nurun niki, kitai nurun semayang tiap-tiap minggu. Enta naka-naka iya meh kitai ngulih ulih ngubah pengidup kitai awakka kitai idup kudus. Kitai anang semina datai ke gerija sejam lebih tak semina ngangatka bangku plastik kitai nya aja. Udah nya pulai kitai, kitai lalu bye-bye, kitai enda mai Jesus enggau kitai pulai, kitai enda mai Roh Kudus enggau kitai pulai. Kitai enda ingatka idup kudus sepengudah kitai pansut ari mua gate kitai nya. Kitai mina idup kudus ba kandang gerija kitai tu aja. Luar gerija kitai lalu ngagai kedai 4D. Kitai lalu besabung manuk. Kitai lalu happy hour 3.10. Arap ke utai tu enda nyadi ba gerija kitai gerija gerija Saint Faith meh. Ya. Keni kitai deka nyerah ke Jesus dalam rumah sembahyang kitai deh. Ketiga, ngembuan ngembuan ngati kediri ngereja pengawa tang arap ke Tuhan. Be independent. Ya. Kitai mesti bisi inisiatif kediri empu mai bala sama pengarap enggau kitai ngereja pengawa Tuhan. Kitai berandau pasal berita manah iya. Kitai ngena peluang ti bisi. Kitai anang ngereja pengawa ngena pengering kitai tang kitai minta Roh Kudus nyempulang pengawa kitai. Kitai kitai nulung orang ti baka ti udah diadu kitai projek Care and Share. Kitai ngiga sapa orang patut ditulung kitai. Kitai ngeraika orang sakit. Kitai ngeraika orang ti minta sampi kitai. Anak sida besekula, birthday semua. Ya. Kitai tu meda ba Filipin Pilipai 3:12 ti munyi tu, Aku endang aku enda enda ngumbai diri udah mujur tauka udah chukup manah. Aku majak kediri nguji ngulihka upah Laban ketegal nya Jesus Kristus udah ngambi aku. Kitai anang pelawik jari, kitai anang gerendut dada nganti ketuai ngasuh kitai ngereja pengawa. Anang nganti bala pederi ngirit kitai lalu kitai ka ngereja pengawa nya. Kitai offer diri empu. Kitai offer diri empu ni ni dini alai talent nuan, landik nuan, experience nuan. Nuan Come forward, offer diri empu. Ya, ti sema nuan baka nemu belagu. Nuan tau approach Lady Dor Soeng. Lady Dor Soeng ku nuan, aku tu ka belagu tang nyawa aku tu jai. Nadai ngawa Tuhan enda meda nyawa nuan. Iya meda ati nuan. Ya. Nuan tau approach ha mansang ngagai Sub Deacon Gil. Nuan madah iya, aku rindu meda orang ninga orang macha Injil. Macha penyanggup lama. Ulih aku aaa macha mantu kita. Offer diri empu ulih nama kebuah enda ulih. Ya. Kitai rindu meda live streaming. Kitai approach Larry Ujai. Larry Ujai aku tu nadai degree tang aku ka enggau enggau orang live streaming. Nadai ngawa Tuhan enda meda degree nuan. Iya meda ati kitai. So nyadi ditu orang ke biak, orang ke bisi penemu come forward. Taun 2022 tu kitai mansang agi, kitai ngerembai ke jaku Tuhan. Ya, lebih lebih agi ari ke ti udah. Ya. Kitai majak ngerembai ke perintah serega kitai. Kitai anang berunding ke penatai antichrist tang kitai berunding ke penatai Jesus ti kedua kali. Awak ke kitai nyerah Jesus ngagai rumah semayang. Ya. Keempat, anang agi tinduk. Aram kitai ngebak ke Bup Kudus. Ba Matthew 14:37 ti munyi tu. Udah nya iya pulai lalu nemu murid iya tiga iku nya tinduk. Lalu ko iya bejaku enggau Peter, Simon, kati nuan tinduk? Kati nuan enda ulih bejaga enggau aku sejam? Ulih kitai besampi sejam sehari? Ti enda ulih 30 minit ga. Ti enda ulih 15 minit ga. Ya. Tang kitai anang enda besampi. Enggai ke kitai kena penguji. Ya. Tu maya kitai angkat dani. Kitai anang manjung puang madah kaki ini kitai suba udah Kristian. Kitai udah madah ke diri empu gereja ngelika kitai 173 taun udah di Sarawak ditu. Ya. Kelia munya gereja kitai tu dikumbai orang giant laban pemesai laban uh, terubah iya gereja di Sarawak. Diatu kitai dikumbai sleeping giant. Ya. Sleeping giant. Kati asai ati kitai lebuh orang munyi nya ngagai kitai. Ka gidan nah. Ka ngeris. Semadi tak Bishop Donald meh bejaku enggau kami maya nya. Ya, aku berasai sinu ka runtuh dada aku lebuh lebuh Bishop Donald nyebut nya ngagai kami bekunsi maya kami inquiry uh, retreat. Ba desis tu, ba desis last year, uh, taun nya suba. Kami lima iku aja enggau retreat tu. Ya. Dia dalam retreat nya Datuk Donald enchabar kami. Sebut iya siku-siku nama kami. Diatu ke iya. Wake up, Edwin, you have to wake up. Ke iya. It's time for you to wake up. Rema ku iya siku gi. Nuan taja pen nuan biak, ukai semesti nuan tinduk, nuan angkat. Sebut siku sapiken ari Subis. Nuan tuai, nuan chukup agi tinduk. Now for you to go out, ku iya. Dichabar siku-siku kami lima iku nya. Aku enda aku enda nemu keni ka asai ati kitai lebuh aku nyebut tu. Sekali kitai bebendar agi ngereja pengawa ti pengawa kitai ke Tuhan lebih agi ari ti ke udah tauka kitai nyerah nya ngagai Tuhan. Tang nadai action, nadai tindakan. We talk only. Kitai tinduk lena. Ya, kitai bekuruh. Kitai meliur tinduk. Ya, kitai sama-sama angkat. Kitai sama-sama nyerah ke 100% pengidup kitai ngagai Tuhan. Seraya kitai ke nganti Tuhan Jesus datai baru. Ya. Kelima, kitai ngembuan ati ti besedia baka sedadu. Ya. Baka sedadu, sebedau kitai nurun beperang, kitai nyediaka perengka, nyediaka pekakas kitai, ha, kena kitai belaban enggau musuh. Ukai mina nyediaka diri aja. Ukai nyedia ukai semina nyediaka pekakas aja, tang kitai bisi training, bisi rehearsal, bisi briefing, ha, bisi uh, mentally prepared kitai dah suara. Jadi pelaba aku kitai ba gereja tu, ba St. Faith, kelebih agi ba MJI, pelaba aku kitai dah nyikap diri enggau pelajar DTP kitai. Tang barang sapa ti bedau enggau DTP, ha, diatu meh maya iya. Tang barang sapa ti bedau uh, enggau gempuru rumah, kita tau meda bulletin belakang nya, sapa-sapa ke sendi uh, gempuru rumah ti sendi pendiau kita, kita ngangau, kita telefon ngagai orang nya. Ha, kita enda nak enggau. Ya. Diatu pelaba aku sam, diatu pelaba aku sampal bala kitai uh, ngena ngena bup uh, pelasar pelasar uh, pengarap ti tegap. Jadi sebuah house group diatu ngena bup tu. Ha? Sampal pelaba aku udah ngena tu. Bisi orang ngena tu taun nyin tadi bisi terubah iya bisi nya baru ka belabuh kitai ngena bup tu. Nyadi arap ke semua gempuru rumah MJI meh start udah ngena bup tu. Nyadi kelimpah ari bup tu ari nyadi kelimpah ari bup tu nyadi ku ka meransang kitai uhh meransang kitai ngembuan bup besai tu. Bup tu manah. Nama kebuah? Aku ngansak kita meli, aku meransang kita meli, aku mejal kita meli bup tu besai tu. Nama kebuah? Laban bup tu manah dikembuan laban isi iya nyemetak endar. Ya, senang dibacha kitai. Ya, kitai deka nemu saut tanya ba bup tu. Nyadi tu tanya, tu saut. Ya. Nyadi kitai ngembuan tu, tu mina 20 ringgit aja. Dalam bup tu bisi 19 iti chapter. Kitai nemu sapa Jesus ba bup tu, kitai nemu sapa Roh Kudus, kitai nemu sapa um, uh, nama nya Allah Taala ba bup tu bisi explain. Bisi 19 iti chapter ditu. Nyadi kitai diperansang macha siti chapter sehari. Siti chapter sehari nya ulang baru ya. Ya, rega 20 ringgit. Siti bup tu. Kitai reload sebulan tiap-tiap bulan 30 ringgit. Ha, berunding meh kitai. Okey, kitai tau ngorder ari Subdeacon Gilbert tauka gempuru rumah ketuai gempuru rumah kitai ngorder terus tauka terus ngorder ngagai Reverend Stephen kitai. Ya. Anak-anak ngorder. Ya. Kitai mesti ngembuan bup tu siku mensia siku siti bup. Ya. Baka seradu satu peluru satu musuh. Ya. Ukai dikunsi siti rumah lima iku dengan siti kunsi bup tu ukai pia. Okey. Sebedau kitai macha, sebedau kitai macha bup tu, kitai diperansang aaa besampi ke orang ngarang bup tu, besampi ke ruang bilik iya, besampi ke pejalai iya enggau Tuhan. Aaa aku enda madah sapa orang ngarang bup tu, kita ngiga ke diri empu. Ya. Udah nya udah kitai udah chukup besedia, kitai ngembuan ati ti kering sereta berani ngelaban musuh. Ya. Udah nya kitai ngerasuk ke kitai empu uh, senjata Allah Taala. Kitai bisi tujuh iti uh, tujuh iti senjata Allah Taala. Keterubah ya belulang, kedua ya dinding dada, ketiga ya kasut, keempat ya terabai, kelima laja, keenam uh, selapuk, ketujuh pedang. Ya, udah kitai nyikap diri empu, kitai ngerasuk ke senjata nya, kitai lalu Ha, belaban meh kitai. Ya. Nyadi kitai kitai tau meda ba Efesus 6 14 ngagai 18. Tang ba ujung jaku Efesus 6 19 nangkan kitai. Ku iya, Awakka aku berani bejaku lalu nusui utai dipelalai dalam Injil. Ya. Tuha, puji Tuhan. Jaku Tuhan dipansut ba Saint Paul. Alright. Kitai enchabar diri empu madah kitai udah mati ke dunya tu lalu ka deka idup ke Kristus. Kitai ulih ngalah ke dunya tu tegal Kristus bisi ba kitai. Kitai anang enda ingat mai Jesus ba ati kitai. Anang ninggal ke iya ba bangku persiak kitai tu. Ya. Nyadi aku nundu baru seraya kitai ke nganti penatai Jesus lalu nyerah dia dalam rumah sembahyang lalu awak ke kitai baka Simon enggau Ana nabi indu nya kitai mesti ka ngembuan lima iti pekara ti udah dipejuraika kitai. Keterubah iya, nama tadi ngembuan pengerindu macha Bup Kudus. Kedua, ngembuan pengidup ti kudus. Ketiga, ngembuan ati ngereja pengawa ti arapka Tuhan. Be independent. Ya. Keempat, anang tinduk. Kelima, ngembuan ati baka sedadu. Ya. Okey, sampi kitai. Tuhan, beri kami pemeri pemereti ati ngagai kami sereta sikap kami baka Nuan lebuh kami nganti penatai Anak Nuan Jesus Kristus ti kedua kali. Semua kitai nyebut, Amen. Aram kitai bediri nyebut batang pengarap kitai nyadi orang Kristian. Kami arap ke Allah Taala, Petara siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang, diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ketiga, Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia, Iya pulai ke serega lalu duduk mua ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai Iya udah bejaku seruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti kelika, ti bepun ari siti rasul. Kami ngaku siti batisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Duduk. Kitai ninga jaku padah ke ke pagi tu. Lalu pagi tu taja pen Archdeacon Josh Jol kitai enda enggau kitai, kitai mega ngelalu ke penatai iya ngagai gerija kitai ke pagi tu. Iya enggau sida besembiang ba English dia pukul lapan tu tadi. Lalu lepas nya iya ka betemu enggau semua PCC members lepas sembiang tu lagi iya nya pukul sepuluh ba meeting room. Okay. Lepas nya kelas betetap keterubah deka diatur sechara begulai kena lima bulan dua, 2022 kena hari enam ti ke datai tu ila. Ya minta bala kita apai indai udah ngisi anak kita ingat lima hari bulan dua, 2022 kena hari enam pukul dua tengah hari ba gerija kitai ditu ya. Lalu semua sida English, Iban bahasa deka begulai dulu keterubah laban semua deka ninga jaku padah, jaku tesau, jaku ajar ari vicar kitai ya, Canon kitai Bradley. Alai minta bala apai indai ti udah ngisi anak kita nganjung anak kita hari enam tu lima hari bulan dua okay pukul dua tengah hari. Ketiga ya uhh tu nuju ngagai aku empu enggau kami duin uhh dipinta uhh nganjung report pengawa ti deka pejalaika dalam taun 2021 ngagai opis parish kitai ngena email. Okay. Okay, lalu meri terima kasih ngagai semua bala kitai ti bisi enggau ke lemai kemari ya. Kita kemari iya nya kitai gempuru besampi lalu puji Tuhan ti nya udah mujur. Terima kasih kita ti ngatur pengawa tu diketuai ulih Subdeacon John Kennedy enggau bala kita. Ti tu mujur lalu kami chaya Tuhan udah merekat kitai. Lagu jaku kunsi menyadi kitai Edwin tadi kitai beratika utai nya laban taun 2022 tu. ukai kitai duduk ngemanas ke tempat duduk tang kitai semua bekerja. We are the servant of God ya. Nya alai terima kasih ke semua nya lalu terima kasih ke gerija kitai tu udah meri kitai uhh pengawa tu udah mujur ya. Lalu kitai mega lebuh kema kemari kami bisi collection penyampau iya seribu lebih kena kitai nulung HOE iya nya House of Epiphany taja pia enda mayuh tang kitai enggau ati kitai meri nulung gerija kitai laban nya siti penya foundation kitai ya ba HOE ngajar semua kitai ya ngajar kitai termasuk orang ti ka nyadi ketuai pederi ka nyadi pederi lalu orang ti lay lay layman baka kitai tu ulih belajar dia ya termasuk uhh nyadi kitai Edwin uhh Soeng enggau Kumpu ya bisi belajar TE lalu ila mungkin deka diatur ba HOE. Lalu siti agi Provincial Sunday deka diatur kena enam ari bulan dua tu ila ya minta kitai besampi ke province kitai South East Asia lagu lebuh maya nya kitai meri pemeri ngagai province kitai tu laban kitai deka mantu nulung sida iya. Lalu anak-anak ingat kitai meri pemeri baru ngagai gerija kitai Church Ministry Church Fund, Ministry Fund, Offering Fund, Care and Share ngagai gerija tu kena kitai nulung mantu iya mayar semua utai ti diguna kitai tiap minggu tauka tiap kitai begulai. Okay. Enggau tu aku lalu ngasuh menyadi kitai sapi pinta ke pagi tu. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di syurga, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Tuhan, terima kasih ke jaku Nuan pagi tu ti dibai menyadi kitai Lerida Edwin. Jaku ajar chukup manah. Terima kasih Tuhan. Kami besampi awakka jaku Nuan Nya Tuhan, tumbuh idup sereta galak, ba akal ba urat lalu bebuah lebat. Awakka jaku Nuan nya tetap nyadi kelalau, nyadi ke tangkan, nyadi ke peransang dikena kami ngereja pengawa Nuan lebuh kami agi diau ba dunya tu. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Kering ke The Right Reverend Donald Juti, Bishop kami, ke sapit iya Bishop Nelson Ugas, ke Eklesia nuan ti betuai ke Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan, lalu mandang kemulia nuan di sebelah dunya tu. Ba Gerija Saint Fen tu, kami besampika Bika Canon Bradley Sangan, Reverend Pei, Reverend Abel Lim, Reverend Stephen Gendang enggau Reverend Sika. Kami mega besampika semua subdeacon enggau semua lay reader. Baka nya mega kitai nyerahka semua ministri ti ba Ministri Jaku Iban. Tuhan. Iring kami, iring sida tu, lebuh bejalai pengawa Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai perintah, ti mangku kuasa, lalu iring menua kami tu iya nya Malaysia, lebih agi menua kami Sarawak, sereta mega enggau semua menua bukai dalam pengelurus enggau pemaik awakka mensia ti nguan dunya tu tau bebasa ke pangan diri, lalu ngereja pengawa ti pulai ke penguntung semua. Tuhan ulih pengasih Nuan, dinga ke sembiang kami. Beri berekat Nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, enggau ke semua orang ti semak kami. Awakka kami tu ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus rinduka kami. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti nanka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Lebih agi ngagai kaban belayan kitai ti benung berubat ba sepital, tauka di rumah tauka ba dini-dini endur. Tuhan berekat ke ubat ti dipakai tauka diambi sida iya, ngambika sida jampat gerai. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah, lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati, ti arapka Kristus. Kitai sama-sama ngingatka bala ti udah ninggalka kitai. Tuhan nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida iya bagi dalam perintah Nuan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau semua orang tuchi, kitai meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai semua sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Kitai meruan duduk. Kitai enggau ati ke baruh, kitai nyebut sampi ngadap. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awak Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami, sama enggau bala eklisia Kristus, tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Kitai bediri. Kitai tu tubuh Kristus, ulih Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat, lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita, lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Okay, kitai duduk dulu. Kitai bediri. Pujika Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya. Laban pemanah Nuan kami bisi ruti tu ti ti deka dienjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi ruti pengidup ke kami. Pujika Allah Taala belama-lama. Pujika Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ai anggur tu ti deka dienjuk, ti datai ari buah pun anggur, lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Puji ka Allah Taala belama-lama. Kitai ngena sembiang Eucharista ti ketiga. Tuhan bisi ditu, Roh Iya bisi enggau kitai. Angkat kati kita, kami ngangkat kati ngagai Tuhan. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Enda ngena kitai muji lalu ngemesaika Iya. Apai, kami meri Nuan terima kasih enggau puji ulih Jesus Kristus Anak Nuan, ti dikerinduka Nuan, laban Iya endang Jaku Nuan ti idup, lalu ulih Iya Nuan udah ngaga semua utai. Iya udah diasuh datai ulih pemanah Nuan nyadi Penebus kami. Ulih kuasa Roh Kudus Iya nyadi mensia, lalu laban Iya Anak Nuan diadaka Maria Dara Tuchi, Iya pegari dalam dunya tu lalu diau begulai enggau mensia. Iya entepaka jari Iya jari ke kami ba kayu regang. Iya ngalahka pemati Iya ulih pemati Iya ke kami. Lalu mandangka pengangkat ari mati ulih iya ti pulai idup baru. Nya alai iya ngamatka peneka Nuan, lalu ngulihka Nuan raban orang ti kudus. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih laban ulih jaku Iya ti nyadi mensia, Iya mandangka panchar mulia Iya, lalu mai kami pansut ari pemetang ngagai penerang Nuan. Nya alai sereta enggau melikat, enggau semua pengulu melikat, enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan ku kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh lih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Berekat iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Duduk. Tuhan nuan endang kudus, ti pun penatai pengudus. Asuh lih kuasa Roh Kudus nuan sereta nitihka peneka nuan. Awakka roti enggau ai anggur tu tau nyadi ba kami, tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Laban malam ketungkah Iya mati deregang, Iya ngambi roti, udah Iya meri puji, Iya nyuak, Iya mechahka roti nya, lalu bedua ke murid Iya, ku Iya, Sambut pakai. Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk, lalu udah iya meri puji, iya nyuaka sida, ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh, kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya, kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Apai ngingatka pemati Iya ba kayu regang, ka piring Iya ti chukup ti sekali aja dikena muai dosa mensia, sereta andal ati ke pengangkat Iya ari mati enggau pemulai Iya ke serega ti bemulia, sereta mega nganti penatai Iya baru dalam mulia. Kami mela tu ke pengingat Iya ti Penebus kami. Kami meri besai terima kasih ke Nuan ti udah nerima kami bediri di mua Nuan lalu betuaika Nuan. Kami ngadap Nuan ngena roti enggau mangkuk tu. Kami besampi minta Nuan nerima pengawa tu ti endang patut dikereja kami, iya nya piring puji enggau terima kasih. Asuh Roh Kudus Nuan datai di atas nembiak Nuan, lalu gempung semua kami ti bebagika roti lalu ngirup ari mangkuk siti tu. Awakka kami enggau semua orang tuchi tau muji lalu ngemesaika mulia Nuan belama-lama. Ulih Iya ti pun semua pemanah, Jesus Kristus, Tuhan kami. Ulih Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya, lalu sama-sama enggau Roh Kudus mega, semua basa enggau mulia diberi suh Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, datai ke belama lama iya. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya mega di dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah, enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama lama iya. Amen. Kitai mechahka roti tu awakka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh, kitai endang setubuh laban kitai bebagika roti siti. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, berika kami selamat Nuan. Datai kitu enggau pengarap, Sambut tubuh Jesus Kristus Tuan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ka pengingat Iya ti mati ketegal kita. Lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap lalu meri puji. Tuhan tu meh pengidupku. Ku nyerah semua iya ngagai Nuan. Gaga meh aku Tuhan nitih peneka Nuan. Tuhan ku kan nyadi perengka Nuan. Tuhan beri ku ati Nuan. Ati ti penuh enggau pengerindu. Awakka aku ulih ngereja pengawa Nuan di dalam dunya tu. Tuhan iring meh singkangku, pegai meh jariku. Beserta nuan ku enda takut nucha api enggau duri nengah au gelombang. Tuhan nuan terabai ku endur aku berlindung. Semina nuan aja ti nulung pengidupku ku muji nuan Tuhan. Semina nuan aja ti nulung pengidupku ku muji nuan Tuhan. Diatu aku mai semua bala ke enggau kitai sembiang online sama enggau nyebut sampi tu. Jesus ku, aku arap nuan bisi dalam sakramen pemadu kudus. Aku rindu ke nuan ari atas semua utai, lalu bisi pengingin nerima nuan dalam semengat aku. Taja aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, tama meh ke dalam ati aku dalam roh. Aku merap nuan laban ngasai ke nuan bisi dia lalu ngempung aku sepenuh iya enggau nuan. Anang sekali-kali ngasuh aku beserara ari nuan. Amen. Kitai sampi ngenjuk ke pemeri. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk ke nuan. Sampi udah nyambut. Tuhan, Nuan ngenataika pengadang ati Simeon seduai Ana, ti idup deka ngelaluka penatai Kristus. Awakka kami ti udah nerima pemeri tu ti enda ulih disema ngena leka jaku. Besedia betemu enggau Jesus Kristus maya Iya datai baru, mai kami ngagai pengidup ti meruan. Ulih Iya ti idup lalu megai perintah, diatu enggau belama lama iya. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup Iya ngayanka pengerindu Nuan. Meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas. Lalu semua mensia deka bulih idup muji nama Nuan. Ulih Kristus Tuan kami. Amen. Semua kitai. Tuan Allah ti pemadu bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan, Jesus Kristus. Ulih Iya kami ngenjuk ke Nuan, semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan, ngambika kami tau idup lalu bekereja pulaika puji enggau mulia Nuan. Amen. Pengerindu Tuan Jesus mai kitai ngagai Iya. Kuasa Tuan Jesus ngeringka kita dalam pengawa Iya. Pengandal Tuan Jesus ngisi ati kita. Lalu berekat Tuhan ti pemadu tinggi, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita berari-ari. Amen. Pulai kita enggau selamat, rindu lalu betuai ka Allah Taala, dalam nama Kristus. Amen. Sebedau kitai pulai, kitai mai lagu siti Jesus Pangan Ku Ti Meruan. Bediri kitai. Haleluya. Puji Tuhan, kitai chukup beberkat pagi tu laban kitai udah nemu jaku Tuhan idup, iya deka idup dalam pengidup kitai. Jesus pangan ku ti meruan Amai ku percaya ke nuan Laban pengerindu nuan ke aku Menebus dosaku Ari tumu pagi ari Datai ke nyawa lemai Ku belagu muji nuan Ninggi ke nama nuan Enggau gendang ku muji ku muji Enggau bebendai Oh ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Enggau gendang ku muji ku muji Enggau bebendai Oh ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Ku belagu Haleluya Jesus pangan aku Tuhan berkat semua kitai. Amen.